Segala tuan lah katanya kayak barongsai. Gua mau gendut, gua mau hitam, diri gua bukan diri tuh orang. Emang itu kurang ajar. Urusan cuman mau ngeciin. Ren! Ya ilah. Ini apaan nih? Ini apaan? Ampun. Ini apaan nih? Ini apaan? Gan, kalau manggil pelan-pelan dong, kan saya dekat, jangan. Ini apaan? Lah, juragan udah setengah abad nggak kenal, ini sayuran namanya. Gua tahu sayuran. Kenapa banyak kayak begini? Kalau udah tahu mengapa nanya? Ini lo yang beli? Ini nyonya yang beli, masa saya yang beli? Siapa? Nyonya. Yan! Yan! Ngapain sih teriak-teriak, Abang? Apa-apaan? Hah? Apa-apaan ini? Hah? Ini apaan? Semuanya nih buat apaan? Mau ngasih makan orang sekampung? Mau ngasih makan orang sekelurahan? Mau ngasih orang makan sekecamatan? Hah? Ngomongnya atu-atu dong. Ya pelan-pelan aja. Yan, jangan. Ya! Suka-suka gue. Urusan gue. Bukan. Bini-bini gue. Bukan, Bujang-bujang gue. Bukan kan kuping pada meletik kan. Bang, aduh, gue jadi nggak bisa ngomong. Ini kan sayuran. Jangan. Emang kenapa? Hah? Emang kenapa kalau sayuran banyak? Ini apa-apaan beli sayuran segini banyak? Ini udah melanggar peraturan. Kenapa ada jengkol? Kenapa ada petir segala macam? Kayak begini nih urusannya. Dengerin ceritanya, dengerin. Apa urusannya? Tahu nggak? Tuh orang sebelah tuh Yarin ya. Kan dia sentimen banget sama kita. Iya. Segala lah, abang gendut lah, ayah kurus lah, Iya. kita nggak punya anak lah, makan ini, makan itu digomongin. Urusan apa? Orang sebel beli sayuran segini banyaknya. Dengerin dulu, jangan darah tinggi. Dengerin segala tuan lah katanya kayak barongsai. Gua mau gendut, gua mau hitam, diri gua bukan diri tuh orang. Emang itu kurang ajar. Urusan cuman mau ngeciin dia beli sayuran sekura segini banyaknya. Lu demen sama sekura? Bilang sekura botak, gua juga bisa botakin kepala gue. Bukan urusan botak. Tahu nggak? Biar dia tahu rasa. Biar dia hari ini nggak masak. Nggak masak. Biar dia kelaparan. Biarin ya. Iya. Biar tuh anaknya. Peraturan jangan dilanggar. Biar tuh anaknya yang kayak tuyul-tuyul tuh Iya. lapar, dia nangis sama Lapar. kita. Biar perutnya bisa dong, kempes. Bang. Iya, Tahu rasa enak aja. Biar kempes. Ada yang maaf, saya bukan Tahu nggak Lu nangis peraturan? gini gue dong. Perempuan, dengar. Ya. Tahu nggak peraturan di rumah ini? Apa? Bahwa yang namanya jengkol sama pete tidak boleh masuk ke rumah ini. Ini bisa dituntut 7 tahun. Hah? Pete sama jengkol? Iya. 7 Bapak tahun? apa? Iya. Wah, repot kita, soalnya jengkolnya kan setahun sekali. Ini gua nggak suka, Rin. Gua udah nggak suka banget, Rin. Gua udah nggak suka. Makan, Rin. Ya dia gimana nggak gendut, Rin? Darah tinggi terus deh. Tuh, kalau punya lakinya model begitu, repot juga. Sama sayuran segini banyaknya, Bu. Lagi nyonya ya. Ketahui tibang perlu buat makan. Semuanya, cuman kagak si kuronya dibeli. Ah, pasar bodoh temen. Mat! Gua tolong gua, Mat! Gini dong! Asik! Babe lu mana? Ini, bapaknya. Wah, ini jengkol ini. Jengkol super. Oh. Tit, ini pesenannya. Pete super. Ah, ini empok. Nih. Nah, ini empok. Pesenannya terasi super. Super. Hebat, hebat. Sip, sip. Kenapa? Ambune pada karo bojone nyong. Cocok. Proyek supernya kan dari kamu juga baunya. Biar mampu nanging sedap. Kenapa, Pak? Super. Bau kuburan. Namanya juga terasi. Terasi itu enak, tapi baunya tidak enak. Itu yang penting. Ini Tapi kan bagus. itu ya, Tapi kan terasi selalu dicari orang. Terasi. Nomor satu. Nomor satu. Super, super kan? Super kan? Super. Wah, super. Ini baru namanya kawan. Iya dong. Tidak membeda-bedakan antara Oh, satu enggak. dengan yang lain. Enggak. Iya. Ini kan justru pesanannya cepet cepet cepet. Ah, itu namanya. Tapi ngomong-ngomong, ini harganya berapa semua? Tabian pira? Hmm? Murah. Pira? Tadi bonnya gimana ya? Lupa saya. Oh. Masya Allah. Ini surat bom. Takut hilang. Dwi fungsi. Satu untuk mencatat Iya. harga-harga, kedua untuk ngompres bun-bunan. Jangan gitu Pak E. Takut mereka tidak percaya. Ya, Kalau pakai berapa? bon kan bukti. Semuanya 77.000. Berapa? 77.000. 77.000. Super. Si Redan apa ora sih? Apa sih? Waras apa ora? Ya, waras apa sih waras tuh? Lu sehat apa enggak? Wah, sehat walafiat, pagi-pagi udah mandi. Ini terasi Pak, ini 77.000. Yang super. Mbu super mbu ora. Iya. Pokoknya terasi apa jengkol regane ora enggak se 77.000 begitu. Nipu ini kamu. Oh, kalau nggak mau nggak apa-apa. 77.000 ya kecil. Ini yang super, super. 77. Super. Berapa kamu? Sopir apa? Sopir apa tadi? 70. Super, bukan Superman, super. Pokoknya makan itu satu karung bisa muter-muter. Goblok amat sih jadi orang. Siapa tuh? Ya, berapa? 77. Gimana aja deh atur. Lah, bingung amat. Ya, 77 murah. Lempengin aja jadi 100.000. Oh, jangan. Bisa? Yang bener nih. 100.000 kalau enggak Buat ongkos tuh, buat ongkos. tak kantong pindah semua. Hah? 100.000. Ya, gitu Kalau lah. nggak mau, Iya. Lebihnya tuh buat ongkos saya. Oh, nggak apa-apa ya. Kurang boleh. Tapi begini ya. Bayarannya ngemben. Ngemben. Ngemben apa sih? Ngesuk. Ngutang. Tahun Tahun 77, Ah. 97. ah, Jadi tahun utang. mundur 97. Pak, yang bener aja, Pak. Kenapa emang? Ini kan duitnya tadi bekas borongan Bu Nyonya Yayan. Makanya pesan buru-buru saya beliin. Kok ternyata begini sih? Maunya apa? Maunya apa? Maunya apa? Kontan. Diutang aja kok bingung. Bank itu seluruh kantor bank utang orang banyak gak bingung. Nah. Saya nggak apa besok. Saya nggak apa. Nggak ada berhentinya, nggak bosen-bosennya dia ngutangin terus. Lah kok situ ngutangin bank. jarang aja kok. Miliaran itu. Miliaran. Ini cuma 100.000 diutang kok. Wuluh. Mana bisa, Mas? Alah, Betul, Bang, nggak bisa, Bang. Jangan dong, Bang. Harus Nggak bisa. Mas. Nggak Harus Mas. bisa. Harus bisa. Jangan. Kamu kan bank juga, Bang Puro. Bawa masuk. Hah? Jangan dulu, jangan dulu. Eh,